Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom mloog tsoom saib sawv daws. Zoo siab uas peb rov qab tau los sib ntsib nyob rau saum kuv tshooj huab cua nyob rau hnub no, thiab kuj ua tsaug rau cov niam cov txiv tsoom mloog tsoom saib sawv daws uas tseem tig lub sij hawm rov los koom kuv thiab. Kuv yuav rov qab los tham ib txoj me qub dab neeg uas twb tshwm sim qub qub ntev ntev los lawm, coj los tso rau saum huab saum cua no rau peb sawv daws tau mloog tsim kev lom zem ua ke. Nyob rau txoj no los kuj muaj ntau lub ntsiab lus uas tham tau lom zem zoo mloog, thiab tsis tas li ntawd kuj tu tu lub siab los los lub kua muag tas zog li thiab no na. Es lub sij hawm tom ntej no txhawm rau qhov kom tsis pub nkim lub sij hawm, thov coj caw yaum cov niam cov txiv tsoom mloog sawv daws los nrog kuv koom mloog thaum pib kom mus txog thaum xaus. Cia kuv muab pib xws li tom ntej no. Thaum ub txawm muaj ib lub nroog loj loj dav dav tas zog. Nyob rau hauv lub nroog no txawm muaj ib tug txiv huab tais kav tswj nyob rau lub nroog no. Mas tus txiv huab tais no muaj tub mab tub qhe coob coob tas zog los ua tus txiv huab tais no cov hauj lwm. Tus txiv huab tais kuj muaj tsib tug tub ib leeg ntxhais thiab xwb. Mas txiv huab tais tus ntxhais kuj yog ib tug ntxhais ntxawm uas yog tus kawg kiag ntawm txiv huab tais lawm. Nyob rau lub xyoo no, txiv huab tais tus ntxhais ntxawm tab tom loj tuag mus nto kiag ib tug me nyuam hluas nkauj zoo zoo nkauj tas zog li. Txiv huab tais tus ntxhais sab plhu los rau lub ntsej lub muag ces tshiab khi xwb. Tsis hais tej tub hluas nyob rau hauv txiv huab tais lawv lub nroog no, tus loj tus yau tus me, los leej twg pom txiv huab tais tus ntxhais xwb ces twb nyiam twb muab siab rau txiv huab tais tus ntxhais lawm no na. Nyob rau hauv txiv huab tais lawv lub nroog no, txawm muaj ib tug tub ntsuag txom txom nyem tas zog, niam thiab txiv ces tuag tag lawm ntxov. Tus tub ntsuag no, tej niam hlob txiv hlob niam ntxawm txiv ntxawm los lawv me nyuam coob coob, lawv yug tsis tau tub ntsuag, lawv txawm tsis yuav tub ntsuag. Tub ntsuag thiaj li mus ua tau ib lub tsev khaub khaub hlab tas zog. Tub ntsuag lub tsev ces twb tsis yog vov li tej neeg zej zog hauv zej hauv zos lub thiab xwb hos. Tub ntsuag lub tsev ces tub ntsuag mus txiav nplooj tsawb, txiav ob peb tug me nyuam ntsuag ntoo coj los tuam rau, muab nplooj tsawb coj los vov rau xwb no na. Mas tub ntsuag lub tsev yeej nyob rau pog nram qab zog xwb, tej neeg zej zog nyob rau hauv zej hauv zos lawv yeej tsis pub tub ntsuag nyob rau pem lawv hauv ntej no na. Mas tej tub ntsuag ntxhais ntsuag rau tej poj ntsuam uas tus txiv tuag tso tseg lawm, mas yeej ua ib lub neej nyob daim qab tsag nyob rau pog nram qab zog, tsis nyob rau qab zog ces nyob tuaj puag tom ntug zos xwb. Rau qhov nyob rau pem lawv hauv ntej lawv ntshai tsam lwm hnub ces tej tub ntsuag ntxhais ntsuag tej poj ntsuam ntawd ho tau zoo no na. Lawv thiaj li tsis pub tus tub ntsuag no nyob rau pem lawv hauv ntej. Tub ntsuag thiaj li nyob ua ib lub tsev vov nplooj tsawb nyob rau puag nram lawv qab zog xwb. Tub ntsuag txom txom nyem kawg nkaus li no na. Mas tej niam ntxawm txiv ntxawm lawv yeej tsis muab ib qho txhuv ib qho mov rau tub ntsuag noj li. Tub ntsuag ces twb tsis muaj tsho hnav, khaub khaub hlab ceb ceb muag tsw tsw ntxhiab tas zog. Tab mas tub ntsuag kuj yog ib tug tub uas loj thiab zoo nraug thiab no. Ces tub ntsuag ces twb loj loj lawm los tsis muaj khaub ncaws hnav, niaj hnub tuaj mus txiav taws rau puag tim tej hav zoov coj los rau lawv tus txiv huab tais nyob rau hauv lawv lub nroog no. Ces tub ntsuag lub neej ces tsuas khwv hnub no noj tag kis, khwv tag kis noj puag lwm hnub xwb. Txawm nyob los muaj ib hnub tub ntsuag rov qab ev kiag nws rab khib nqa ib rab niag taus npaj zoj zeeg yuav rov qab tuaj mus txiav taws coj los pauv mov pauv txhuv ntawm txiv huab tais noj. Mas tub ntsuag txiav taws coj los rau txiv huab tais, txiv huab tais kuj muab me ntsis mov me ntsis txhuv rau tub ntsuag coj los noj thiab. Nyob rau nraum qhov tub ntsuag yuav tuaj mus txiav taws nyob rau puag nraud kuj muaj ob yim Hmoob uas yog ob kwv tij Hmoob nkawd kuj mus ua tau ib lub xa nas. Nkawd txawm mus tu tau ib txhia qaib mas coob coob thiab vam vam tas zog nyob rau nraud no na. Ob kwv tij ntawd ib tug hu Paj Toog, ib tug hu Nom Lis. Ces txoj kev yuav tuaj mus txiav taws rau nraum qhov tub ntsuag mus txiav kuj tuaj rau ntawm Paj Toog thiab Nom Lis nkawd qab tsev hla ntawv rau tom ib tug niag me nyuam kwj deg rau tod mas txee ntawv rau sab nraud lawm. Hnub ntawd tub ntsuag twb tuaj mus txog rau tom Paj Toog thiab Nom Lis nkawd lub xa nas rau tod, qaib mas coob coob tas zog khiav nroo nrooj xwb no na. Nom Lis thiab Paj Toog nkawd twb ntsia ntsoov pom tub ntsuag nqa ib rab niag taus ev ib rab niag khib tuaj dhau rau ntawm Nom Lis nkawd lub niag xa nas rau tom kwj deg, txawm ntxeev ntawv rau sab nraud lawm. Nom Lis thiab Paj Toog nkawd txawm rov qab los mus rau tom zos lawm. Hnub ntawd tub ntsuag twb tuaj mus txiav txiav taws ib hnub twb txaus tub ntsuag ev lawm. Tub ntsuag txawm muab cov niag taws coj los nog rau nws rab khib tag. Tub ntsuag txawm ev los txog rau sab tim no, ntsia ntsoov rau tim Nom Lis thiab Paj Toog nkawd lub niag xa nas. Tub ntsuag hnov qaib ces tsaub zom zaws nyob rau tim Nom Lis thiab Paj Toog nkawd lub xa nas tid xwb no na. Tub ntsuag mam ntsia mus, ua cas tib tug dav dub loj tsis loj tab tom los muab Nom Lis thiab Paj Toog nkawd cov qaib mos no na. Hnov cov qaib ces tsaub ntsuag qees khiav rau puag tom hav nroj tag, ho cov qaib ces yeej pliab tag thiab khiav nkag qab txag tas no. Tub ntsuag mam li qw qw ces niag dav mam ya lawm, mas niag dav twb tom tau ob tug thiab muab tsuab kwv lawm no. Niag dav mas ub loj tsis loj, tib tug qhov muag ces liab ploog ho los caum cov qaib ces ntxoov nyos xwb no na. Ua cov qaib ces tsaub rau ub rau no ho pliab tag ces tub ntsuag qw qw li ntawd ces niag dav mam ya. Tub ntsuag mam li mus txog rau tim Nom Lis thiab Paj Toog nkawd lub tsev teb tid, ub, Nom Lis thiab Paj Toog nkawd twb tsis nyob lawm, nkawd twb mus rau tom zos lawm. Tub ntsuag cia li ev nws khib niag taws ntawd los txog rau tom zos. Ces hnub ntawd thaum tsaus ntuj Nom Lis thiab Paj Toog nkawd mam li tuaj rau tom teb no na, nkawd mam tuaj pw zov cov qaib nyob rau tom teb. Ua cas nkawd tuaj txog ces cov qaib mas qus qus tas zog, ho cov qaib mas zoo li ntshai dab tsi tas zog li no na, yeej saub zom zaws ho tsaub zom zaws zoo li cov qaib qus qus tas zog li lawm. Nkawd mam tuaj pub nkawd cov qaib, ub, ua li cas nkawd cov qaib nyob tsis txhij lawm no na. Nkawd cov qaib ces pw ob tug laus loj lawm. Ua rau Nom Lis thiab Paj Toog nkawd txawm yws zom zaws tias, Ub, ua li cas hnub no cov qaib no, tag kis no thaum sawv ntxov wb tuaj pub es twb tseem nyob txhua sav, ua li cas wb nyuam qhuav mus tsev rau ib niag tshim tsaus ntuj no tuaj txog xwb, tseem siv tsis pom ob tug lau qaib lawm. Paj Toog thiaj li txawm hais kiag rau Nom Lis ntag lauj, Ab, tag kis no thaum wb tuaj pub cov qaib mas kuv ntsia mas cov qaib yeej nyob txhua na, tab sis koj puas nco qab lawm, tag kis no thaum wb tseem nyob rau ntawm tsev ntawm no, pom tus niag tub ntsuag nyob rau puag nram qab zog nrad, nqa ib rab niag taus thiab ev ib rab niag khib tuaj txog ntawm no mas zoo li nws ntsia wb cov qaib tas zog. Ces nws txawm mus rau tom kwj ha mus txiav taws lawm. Ntshe thaum nws los txog es nws saib zoo li wb tsis nyob lawm, nws los muab wb ob tug qaib nyiag lawm xwb. Hais li no rau Nom Lis ntag lauj, Nom Lis tseem, Ub, tej zaum yog lawm ntag lauj, yog qhov ko lawm. Ntshe yeej yog wb tsis nyob wb mus rau tom zos lawm es Niag tsov tom tub ntsuag tub sab ntawd thaum tuaj mas yeej ntsia wb cov qaib tas zog, ntshe thaum los nws saib wb tsis nyob lawm nws nqhis nqhis nws cia li los muab nyiag lawm xwb ntag no na. Ces Paj Toog thiab Nom Lis nkawd rov qab ncaj qha los rau tom zos ntag lauj, ncaj qha los txog rau tom zos txawm mus hu kiag txiv huab tais, Ob, txiv huab tais lauj, wb tuaj no mas kuj tsis muaj dab tsi thiab, tab sis mas hnub no niag tub ntsuag nyob rau puag nram qab zog nrad, nws tuaj mus txiav taws mas thaum sawv ntxov wb nyob rau tom teb mas wb cov qaib mas twb tseem nyob txhua na. Mas tub ntsuag tuaj txog mas tub ntsuag yeej ntsia wb cov qaib tas zog li. Ces tub ntsuag txawm dhau mus txiav taws lawm. Ces wb txawm los rau tom tsev tom no es tsaus ntuj wb mam li mus pub na has, ua cas wb mus txog rau tod ces cov qaib mas zoo li yeej ntshai ntshai dab tsi cuag nkaus dab tsi los muab nws caum li no na. Wb txawm pub ces cia li tsis pom wb ob tug lau qaib lawm. Ntshe tej zaum yuav tsum yog niag tub ntsuag nyob rau nram qab zog nrad nyiag lawm xwb, rau qhov mas hnub no mas wb yeej pom nws tuaj mus dhau rau tom wb ntug teb lawm lauj. Ces wb tuaj tham li no rau koj kom koj tso neeg mus hais tub ntsuag tuaj seb, noog tub ntsuag seb wb ob tug qaib ploj lawm puas yog tub ntsuag nyiag, tub ntsuag puas tau nyiag no na. Txiv huab tais tseem tias, Ab, hnub no kuv twb nyob ib hnub es twb pom niag tub ntsuag ntawd mus txiav ev tau ib niag khib taws los rau kuv, tsis pom nws nqa dab tsi thiab na. Yog neb hais li ko thiab no los kuv mam tso ib tug neeg mus hu tub ntsuag tuaj, mam ua zoo noog tub ntsuag seb puas yog tub ntsuag nyiag no na. Ces ib chim tsaus ntuj kiag xwb neeg noj hmo tag no na, txiv huab tais txawm txib kiag txiv huab tais ib tug neeg ua hauj lwm rau txiv huab tais, Koj mus rau nram qab zog nrad seb niag ntsuag nyob rau nram qab zog nrad puas nyob lawm, nyob no koj mus hais rau nws kom nws tuaj rau pem kuv pem no, kuv muaj lus yuav nrog nws tham no na. Txiv huab tais tus tub qhe uas ua hauj lwm rau txiv huab tais ntawd thiaj li txawm tuaj mus txog rau nram ntsuag tsev, txawm mus hais rau ntsuag tias, Ob ntsuag, peb txiv huab tais hais rau kuv kom kuv tuaj hais rau koj, koj noj hmo tag lawm no ces koj tuaj rau pem txiv huab tais tsev es muaj lus nrog koj tham no na, txiv huab tais yuav muaj lus nrog koj tham. Ntsuag txawm, Ob, yog txiv huab tais muaj lus nrog kuv tham thiab no ces koj mus ua ntej, kuv tseem tsis tau noj hmo thiab ces kuv noj tsuag tsuag ob peb khawv mov tso kuv mam tuaj no na. Ces txiv huab tais niag tub qhe ntawd txawm rov qab mus lawm. Ntsuag txawm muab cov niag txhuv uas txiv huab tais muab rau ntsuag hnub ntawd, ntsuag mus txiav taws rau txiv huab tais coj los ua siav ces ntsuag txawm noj tag, ntsuag thiaj li mam tuaj txog rau pem txiv huab tais ua cas Paj Toog thiab Nom Lis nkawd tuaj nyob rau pem thiab no na. Txiv huab tais txawm hais kiag rau ntsuag, Ob ntsuag, hmo no hu koj tuaj no mas kuj tsis muaj lus dab tsi thiab, tab sis mas hnub no koj mus txiav taws rau pem nraum nraud nraum Paj Toog thiab Nom Lis nkawd lub xa nas sab nraud, nkawd tau tuaj hais rau kuv hais tias hnub no koj mus txiav taws ib hnub nyob rau nraud, koj los txog ces nkawd txawm mus tom tsev no mus txog ces nkawd txawm pawv ob tug lau qaib lawm no lauj. Ces tsis muaj dab tsi thiab, hu koj tuaj no noog koj seb puas yog koj tau muab Nom Lis thiab Paj Toog nkawd ob tug lau qaib nyiag coj los tua noj lawm. Yog koj no los koj ho ua twb zoo lees es peb tib txhia niag nyob koom ib zej ib zos xwb ces peb ua zoo sib tham ua zoo sib kho kom muaj chaw txawb chaw rau ces qhov loj los muab ua kom me, qhov me los muab ua kom tag mus xwb. Tub ntsuag txawm hais rau txiv huab tais, Ob txiv huab tais na, kuv txawm txom txom nyem tsis muaj ib yam dab tsi ua ntsoj ua ntsuag xwb los kuv lub siab yeej dawb, kuv yeej tsis muaj ib nplooj siab yuav xav hais tias yuav mus nyiag luag li los ua kuv li no na. Hnub no kuv mus rau pem nraum teb nrad mus txiav taws, thaum kuv mus los kuv yeej pom Nom Lis thiab Paj Toog nkawd cov qaib, thiab yeej pom nkawd nyob rau tom teb, ces kuv cia li txawm mus txiav txiav taws ib hnub tsaus ntuj los lawm xwb. Kuv txawm tub ntsoj tub ntsuag, tsis muaj niam tsis muaj txiv, tsis muaj kwv tsis muaj tij, txom txom nyem khaub khaub hlab, tsis muaj ib yam dab tsi los kuv tsis tau muaj ib nplooj siab yuav xav hais tias yuav nyiag Nom Lis thiab Paj Toog nkawd li qaib coj los tua noj na. Hais rau koj ua txiv huab tais, tab sis mas hnub no kuv mus txiav taws los txog rau sab tim no mas kuv pom ib tug dav dub mas ub loj tsis loj tab tom los caum Nom Lis thiab Paj Toog nkawd cov qaib, tab tom los muab mos caum no na. Ces kuv thiaj li qw qw ces niag dav ntawd txawm tom thiab tsuab tau ob tug nqa lawm. Mas kuv nyob rau sab tim no kuv tsis ua zoo saib thiab mas xyov ob tug ntawd yog qaib loj los qaib me, poj los laus. Ces niag dav ntawd txawm ya rau pem tim ub lawm ces kuv los txog rau nram no kuv txawm los ntsia ua cas ho tsis pom Nom Lis thiab Paj Toog nkawd nyob lawm. Kuv thiaj li rov qab ev khib niag taws ntawd los rau tom zos coj los rau koj lawm xwb. Mas hais rau koj ua txiv huab tais, hnub no kuv mus ces kuv yeej mus li no xwb, mus ncaj mus ncees xwb, tsis tau ua tes nkhaus nyiag Nom Lis thiab Paj Toog nkawd ob tug qaib na. Ces kuv lus los muaj li no xwb, hais li no rau koj tus ua txiv huab tais, koj yog ib tug uas coj peb sawv daws ua noj ua haus, yog ib tug pom deb pom dav, kom koj pab saib qhov ncaj ncees rau kuv thiab. Txiv huab tais mloog mloog tag, txiv huab tais txawm, Ub, yog li no mas tub ntsuag los kuj hais li no thiab. Ces neb uas yog Paj Toog thiab Nom Lis neb ho sim hais tuaj seb neb ho pom tub ntsuag tuaj mus li cas thiab. Paj Toog txawm hais rau txiv huab tais tias, Ob, txiv huab tais na, tag kis no wb nyob rau tom teb mas wb yeej pom tub ntsuag nqa ib rab niag taus thiab ev ib rab niag khib tuaj tiag. Tub ntsuag yeej tuaj txog rau ntawm wb qab tsev mas thaum ntawd lawv wb cov qaib yeej tseem nyob coob coob nyob nplawg ntiag tsis tau khiav mus laij rau qhov twg, mas tub ntsuag yeej ntsia wb cov qaib tas zog na. Ces tub ntsuag txawm mus rau tom kwj ha txawm dhau mus txiav taws lawm, ho wb los pub qaib tag wb txawm los rau tom tsev lawm. Hnub ntawd wb txawm nyob nyob twb yuav tsaus ntuj wb mam tuaj mus rau tom teb ua cas cov qaib mas zoo li ntshai tas zog, ho zoo li cov qaib ces yeej qus qus tas zog. Wb txawm mus pub qaib ua cas cov qaib txawm nyob tsis txhua lawm, cia li ploj ob tug laus loj lawm na. Ces hnub no ces wb pom tub ntsuag tuaj mus li no xwb, hais li no rau koj txiv huab tais, mas tej zaum yuav tsum yog niag tub ntsuag ntawd lawm xwb. Mas rau qhov wb cov qaib mas wb ib txwm yug tau ib ob lub xyoos no mas yeej tsis muaj dab tsi los tom li. Wb cov qaib loj tsawg tus los yeej nyob txhua. Mas hnub no tub ntsuag no tuaj mus txiav taws los cia li ploj ob tug lawm mas yeej yuav tsum yog tub ntsuag xwb, tsis tsa qab zeb los yeej pom roob ris lawm. Ces wb tsis txaus siab rau tub ntsuag na, yog tub ntsuag tsis lees thiab tsis them wb ob tug qaib ntawd los ces yeej tsis tag li. Txiv huab tais mloog mloog tag, txiv huab tais txawm, Ab, raws li neb cov lus kuv muab saib thiab kuv muab mloog los mas kuv ntseeg tsis tau hais tias yuav yog tub ntsuag thiab no na. Tsam neb ho los tsev lawm ho muaj luj los yog dav tej los tom li tub ntsuag hais, mas tub ntsuag yeej pom dav los tom, tub ntsuag qw qw dav txawm khiav lawm, mas tej zaum tsam ho yuav yog dav tom lawm li tub ntsuag hais thiab. Ces kuv ua nej tus txiv huab tais los kuv tsis pom qab txiav txim rau ib tog twg na. Ces cia neb rov qab mus tsev es neb mus zov seb yog leej twg tiag. Neb yuav tsum txhom kom tau tes, muab kom tau tus neeg ntawd hais tias yog nws, mas kuv thiaj li yuav pom qab txiav txim rau neb ob tog ko ib tog na. Ces raws li neb tham ko xwb mas tseem tsis tau tseeb pes tsawg. Ces hais li no rau neb ob tog, neb rov qab mus tsev na, kuv yuav phua tsis tau ib lub txim rau ib tog twg. Ces nyias rov qab mus nyias tsev xwb. Nom Lis thiab Paj Toog nkawd ces yeej tsis txaus siab no no, yeej npuaj rooj nrov poog ntawd tias, Tsis tau li ntag txiv huab tais. Yog hais tias niag tsov tom tub ntsuag ntawd tsis muaj noj tsis muaj hnav nqhis wb cov qaib, tsis tsis ua tib zoo tuaj thov wb, wb mam txhom rau nws coj mus tua noj. Es tos lub sij hawm wb tsis nyob tsev, txawm cia li muab wb ob tug qaib nyiag lawm mas yeej tsis tau li na txiv huab tais na. Yog hais tias tsis noog kom niag tub ntsuag ntawd lees los ces wb tsis txaus siab rau nws li, rau qhov yeej tsis muaj leej twg na hauv peb zos no, lawv los yeej muaj txaus lawv noj lawv hnav lawm. Yuav tsum yog niag tub ntsuag ntawd xwb, niag tsis muaj ib tug dab tsi li, tub tub nkeeg tu tsis tau ib tug dab tsi li, es nws pom wb cov qaib coob coob nws cia li nyiag xwb, yeej yuav tsum yog niag tub ntsuag ntawd lawm xwb ntag. Mas yog koj hais li ko thiab mas wb tsis pom zoo tsis txaus siab rau tub ntsuag na. Cia li noog kom tau seb tub ntsuag puas tau nyiag xwb. Txiv huab tais txawm tsuj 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 tsuj. Ua li kuv hais ntawd xwb, neb los yeej muab tsis tau ntawm tes hais tias yog tub ntsuag, neb tsuas pom tub ntsuag tuaj mus dhau rau nraud xwb. Ces kuv ua nej tus txiv huab tais kuv hais li cas ces neb cia li yuav li ntawd xwb. Txiv huab tais los npau taws txawm npua rooj nrov poog lawm thiab ntag lauj. Ua rau Paj Toog thiab Nom Lis nkawd chim chim thiab npau npau tas zog los tsis pom qab ua li cas thiab, rau qhov nkawd tsis pom kiag tub ntsuag tuaj mus nyiag kiag, nkawd tsuas pom tub ntsuag tuaj mus dhau rau nraud lawm xwb. Ces lawv txawm cia li rov qab nyias mus nyias tsev tag, ua rau Paj Toog thiab Nom Lis nkawd mas yeej tsis zoo siab thiab tsis txaus siab li no na. Ua lub ntsej muag ces dub nciab hiav nti rau tub ntsuag xwb. Tub ntsuag txawm rov qab mus rau nram tub ntsuag lub tsev lawm. Paj Toog thiab Nom Lis nkawd los txawm rov qab los rau nkawd vaj nkawd tsev tag lawm. Ces txij thaum ntawd los ces tub ntsuag los yeej rov qab mus txiav taws li qub no na. Tub ntsuag los kuj txiav tau ib txhia taws ntau ntau rau nraum Paj Toog thiab Nom Lis nkawd daim niag teb sab nraud uas thawj zaug uas tub ntsuag twb tuaj mus ev ib khib los ntawd lawm. Tub ntsuag txawm rov qab tuaj mus ev li qub, ho Paj Toog thiab Nom Lis nkawd los txawm tuaj mus pw nyob rau tom nkawd lub xa nas tos zov qaib tsam tub ntsuag ho tuaj mus nyiag li qub thiab no na. Nkawd txawm tuaj mus pw zov seb nkawd ntes puas tau tub ntsuag ntawm tes kiag no. Nkawd txawm tuaj mus pw pw zov tau peb niag hnub, tub ntsuag twb mus ev ev tub ntsuag cov taws ntawd los tag lawm, tub ntsuag txawm tsis mus lawm. Ces nkawd txawm rov qab los tsev, ua li cas nkawd mus txog rau tom teb ces nkawd cov qaib txawm ploj muaj peb tug lawm thiab no na. Zaum no ces ploj peb tug lawm. Ua rau nkawd ces yeej yws daws dom ntag, ub, yuav tsum yog niag tub ntsuag ntawd lawm xwb ntag. Mas ntshe tej zaum niag tsov tom tub ntsuag ntawd tsis muaj dab tsi noj es tuaj mus pom wb cov qaib coob coob rau tom no, mas nws yeej nyas ntshis lub sij hawm wb tsis nyob tsev lawm xwb, nws yuav tuaj nyiag coj mus noj xwb ntag. Ces ob niag thiaj li tos lub sij hawm tub ntsuag tsis nyob tsev, ob niag thiaj li txawm tuaj mus rau nram qab zog tuaj mus saib ib ncig ntawm tub ntsuag lub tsev seb puas pom tub ntsuag dob plaub qaib qhov twg no na. Paj Toog thiab Nom Lis nkawd txawm tuaj mus ncig ncig mus yos yos ntawm tub ntsuag lub niag tsev uas tub ntsuag vov nplooj tsawb ntawd, ua li cas yeej du lug xwb, qhov twg los yeej tsis pom tub ntsuag dob plaub qaib qhov twg. Nkawd txawm cia li cia li rov qab los tsev lawm. Ub, ib niag ntu ntawd Paj Toog thiab Nom Lis nkawd cov qaib txawm ploj ploj tas zog. Nkawd ho muab tsis tau tes seb yog tus neeg kiag, seb ho yog leej twg no na. Nkawd txawm tsis pom qab ua li cas. Muaj ib hnub ces Paj Toog thiab Nom Lis nkawd rov qab tuaj mus rau tom teb, mas hnub ntawd mas nkawd tuaj ntxov ntxov tas zog no na. Nkawd txawm tuaj mus nkaum rau ntawm nkawd ib tog tsev ntawd seb puas pom tus tub sab ntawd tuaj mus nyiag no. Mas nkawd yeej kwv ib leeg rab phom thiab, yog pom tuaj ces cia li muab nws khuj kiag ntawd coj los rau tom txiv huab tais lawm xwb. Ob niag twb mus zov zov ib tsim lub hnub tawm plaws ntawd ntag lauj. Ua cas tsis pom leej twg tuaj li, yeej ntsiag to xwb. Ob niag hnov cov qaib ces tsauj zom zaws, ho cov qaib saub zom zaws, ho qaib ces txawm khiav zom zaws mus nkaum no na. Ob niag mam ntsia, ua li cas tib tug dav mas qhov muag mas liab ploog, loj tsis loj quaj nrov xiv ya puag tim phab niag pob tsuas tim tuaj xwb no na. Niag dav ntawd txawm ya tuaj tsaws nkaus rau ntawm Paj Toog thiab Nom Lis nkawd lub tsev, ua rau nkawd lub tsev ces co qig txoog xwb. Ho cov qaib ces khiav zom zaws pliab tag, pom niag dav mas los muab cov qaib caum mos rau ub rau no no na. Ces ob niag nkaum ze ze ntawd, ob niag thiaj li txawm xuas ob niag rab niag phom keb tua tib teb pem no raug kiag niag dav ib sab ko taw thiab ib sab tiv dam daws lawm no na. Ces niag dav mam ya nrov vooj quaj ib suab nrov xiv rau puag nram kwj ha lawm, txawm mus poob rau puag nrad lawm. Ces qaib ces yeej quaj zom zaws, tsauj zom zaws, saub zom zaws, ob niag mas ub tej zaum wb hais tias yog niag tub ntsuag ntawd nyiag wb cov qaib ntshe tsis yog, yuav yog qhov wb cov qaib ploj ploj no ntshe yog niag dav no lawm tiag, li tub ntsuag hais ntawd lawm. Ces niag dav txawm ya mus poob rau puag nram kwj ha lawm ces niag dav los loj thiab no na. Ob niag thiaj li txawm lawv qab mus caum seb puas pom niag dav ntawd, yuav muab niag dav ntawd nqa coj los noj xwb thiaj li tag no na. Mas tom thawj hnub ntawd tub ntsuag nws ho tuaj mus raws ib tug niag me nyuam kwj ha tuaj mus dawj roob ris thiab uas txhom ntses txhom roob ris raws kwj ha rau puag nram uas Paj Toog thiab Nom Lis nkawd lub niag qab teb ntawd. Ces ua cas tub ntsuag txawm dawj dawj roob ris ua li cas txawm hnov ib lub niag suab mas quaj nrov xiv xwb no na. Ho hnov zoo li cov xyoob ntoo pem ces nrov vij voog ua rau nplooj ces zeeg tshaws los poob nrov poog rau ntawm tub ntsuag ntawd. Ub, tub ntsuag saib ua cas yog ib tug niag dav dub no na, lub qhov muag ces liab ploog xwb, los poob tib pob rau ntawm tub ntsuag ib sab ntawd, ib sab taw dam ho ib sab tis ces dam lawm, ua rau ntshav ces si lawm xwb no na. Tub ntsuag thiaj li txawm mus khaws tau, tub ntsuag txawm ab ua li cas tus dav no nyob nyob cia li lam ya los poob rau ntawm kuv no, yog nws mus txhoj puab qhov twg ne cas tis thiab ko taw dam tag lawm. Seb tej zaum yog mus tom qaib los yog mus tom Hmoob tej qaib tej niag dab tsi Hmoob xuas phom tua tag lawm. Tub ntsuag txawm muab khaws ces tub ntsuag xav xav hais tias tub ntsuag yuav nqa coj mus noj no na. Ces tub ntsuag txawm muab nqa lawm, txawm cia li tsis dawj roob ris thiab tsis txhom ntses lawm. Tub ntsuag nyuam qhuav mus dhau plaws xwb, hnov Nom Lis thiab Paj Toog nkawd txawm qw qw ho maub tsis tsuag puag pem nkawd qab teb pem los. Nkawd los txog ua li cas tsis pom niag dav nyob rau qhov twg, ho pom ib niag pawg ntshav nyob rau ntawm ntug kwj ha ntawd xwb. Nkawd los muab tej ntawd yos yos tag tsis pom li no na. Ces nkawd txawm ua ib siab rov qab nce los rau pem nkawd lub niag tsev teb lawm. Tub ntsuag txawm muab niag dav nqa nqa los txog rau tom tub ntsuag tsev. Tub ntsuag xav hais tias yuav muab tus dav tua noj no los ub, yus twb ua ntsoj ua ntsuag niam txiv tuag tag lawm, es twb tsis muaj leej twg yuav los hlub yus, yus twb txom nyem tag npaum li no. Ntshe yuav muab tus dav no tua noj, ntshe nws tseem tshuav me tub me nyuam yuav tseg nws cov me nyuam ua ntsoj ua ntsuag ib yam yus li no thiab, ces kav liam kuv chawj lauj. Ntshe ua ib siab rov qab muab tus dav no cawm kom tus dav no sab tis thiab sab taw rov qab zoo, ua siab muab nws tso mus. Tub ntsuag mam mus de tshuaj coj los tsoo tsoo tag, tub ntsuag mam muab tus dav sab niag tis thiab sab taw uas dam uas Paj Toog nkawd xuas phom tua raug dam ntawd, muab coj los nyom nyom kom rov qab ncaj li qub. Tub ntsuag mam muab cov tshuaj coj los npuab zoo zoo rau, rov qab muab khaub hlab coj los khi qhwv zoo zoo rau. Tub ntsuag twb tu tu thiab cawm cawm tus dav tau ib lub niag hli txwm nkaus. Niag dav sab niag taw thiab sab tis uas dam ntawd cov nqaij mam sib tuav mam xab xeeb mam rov qab zoo li qub, niag dav mam ya tau. Tub ntsuag txawm nqa niag dav rov qab yuav coj mus tso. Tub ntsuag mus txog rau ntawm tub ntsuag qab tsev, tub ntsuag txawm muab txoj hlua daws kiag thiab hais rau tus dav hais tias, Me dav na, hnub no kuv pab thiab kuv cawm tau koj sab tis sab taws rov qab los sib txuas zoo li qub lawm. Koj rov qab ya tau lawm mas koj cim kuv lub ntsej muag zoo zoo kiag, xav niaj lwm hnub kuv ho ntsib teeb meem ntsib kev tsaus ntuj, ntsib kev quaj ntsuag ces koj rov qab los pab kuv na. Hnub no kuv yuav muab koj tso, koj rov qab mus rau koj teb koj chaw, koj tsis txhob los tom Hmoob li qaib lawm. Tsam Hmoob rov qab xuas phom tua rau koj ces koj tsis muaj txoj hmoo zoo li zaum no es los ntsib kuv. Tub ntsuag txawm muab niag dav tib cuam pom niag dav nthuav kiag tis ntsuaj ntsuaj tis ya ncig lwm tub ntsuag peb lwm tag. Niag dav rov qab muab loo ncauj ke rau pem tim cov niag pob zeb pob tsuas siab siab rau puag tid lawm. Tub ntsuag txawm rov qab los nyob nyob li qub niaj hnub tuaj mus txiav taws, mus txiav zaub nyuj zaub nees coj mus rau txiv huab tais. Tub ntsuag txawm ua ntawd ces txiv huab tais tus ntxhais ntxawm txawm pom tub ntsuag ua li cas. Tub ntsuag yuav yog ib tug tub hluas uas lub ntsej lub muag zoo zoo nraug tas zog li thiab no na. Tab sis mas tub ntsuag ces khaub khaub hlab ho tsis muaj khaub ncaws hnav li, hnav ib lub niag taus ris xwb, ho tub ntsuag ces yeej liab qab ntau xwb no na. Tab sis mas ua li cas txiv huab tais tus ntxhais pom tub ntsuag ua cas tub ntsuag yuav txawj zoo nraug ua luaj li. Mas tub ntsuag mas yeej txiav zaub nyuj zaub nees thiab txiav taws rau txiv huab tais tas li. Txiv huab tais tus ntxhais nkauj ntxawm txawm pom tub ntsuag tas li, ntsia ntsia ua li cas tej tub nom tub tswv uas ib txwm tuaj mus nrog ntxhais huab tais tham uas yog txiv huab tais tus ntxhais ntxawm ntawd tham, twb tsis muaj ib tug yuav zoo nraug thiab yuav ntxim nyiam li tub ntsuag. Txawm ua rau ntxhais huab tais txawm muab siab rau tub ntsuag lawm no na, txawm nyiam nyiam tub ntsuag lawm. Ces pheej tuaj mus nrog tub ntsuag tham, tub ntsuag los kuj nyiam nyiam txiv huab tais tus ntxhais ntxawm tas zog li thiab. Tub ntsuag txawm nrog txiv huab tais niag ntxhais ntxawm ntawd tham loj puav thiab, nkawd txawm sib sib tham, ua rau tub ntsuag thiab txiv huab tais tus ntxhais ntxawm nkawd cia li txawm sib nyiam lawm. Thaum txiv huab tais paub tias nws tus ntxhais nkauj ntxawm thiab tub ntsuag nkawd txawm nyiag sib tham nyiag sib ntsib, nkawd txawm sib muaj siab lawm, txiv huab tais thiaj li txawm cem cem txiv huab tais tus ntxhais nkauj ntxawm hais tias, Me ntxhais, ua li cas koj twb yog tag ib tug ntxhais huab tais, ua li cas tej tub nom tub tswv tub huab tais muaj coob muaj ntau koj tsis tham, koj yuav tsis rua koj lub qhov muag mus tham, koj yuav mus tham ib tug tub ntsoj tub ntsuag es niam txiv tuag tag txom txom nyem li ntawd xwb. Kuv twb pom xeeb yog tag ib tug txiv huab tais muaj koob nto npe lug kav nroog loj li loj xwb, es koj tsis mus tham ib tug tub huab tais ib tug tub nom tub tswv kom phim koj. Koj mus tham ib tug tub ntsoj tub ntsuag khaub khaub hlab tsis muaj niam tsis muaj txiv tsis muaj ib yam dab tsi li ntawd, ua rau kuv yog koj txiv yog tag ib tug txiv huab tais kav ib lub nroog loj li loj, tsis pom qab muaj lub ntsej muag yuav mus txawb yuav mus cia rau qhov twg, txaj muag dhau lawm. Txiv huab tais txawm cem cem thiab tsis pub txiv huab tais tus ntxhais ntxawm nyiag tuaj mus ntsib tub ntsuag li lawm no na. Ces tub ntsuag thiab txiv huab tais tus ntxhais ntxawm nkawd txawm cia li tsis tshua sib pom lawm. Tub ntsuag los niaj hnub rov qab mus txiav zaub nyuj zaub nees coj los pub txiv huab tais cov nyuj cov nees, niaj hnub mus txiav taws txhib taws es coj los rau txiv huab tais rauv. Ho nyob rau ntawm txiv huab tais tus ntxhais ntxawm ces nco nco tub ntsuag tas zog li. Muaj ib hnub txiv huab tais tus ntxhais ntxawm thiaj li rov qab nyiag kev tuaj mus ntsib tub ntsuag, ua rau txiv huab tais cov tub mab tub qhe pom lawv txawm mus qhia txiv huab tais. Txiv huab tais txawm rov qab muab txiv huab tais tus ntxhais coj mus kaw rau hauv txaj lawm no na. Ces txiv huab tais tseem ntxub ntxub ntsuag tas zog li lawm. Txiv huab tais txawm xav pes tsawg lub tswv yim seb yuav ua li cas thiaj li yuav muab tub ntsuag laib tawm hauv lawv lub nroog no mus no na. Ces txawm nyob nyob los li ntawd tau ib niag ntu tom qab nyob rau ntawm uas Paj Toog thiab Nom Les nkawd, nkawd twb paub hais tias nkawd cov qaib los yog tus dav ntawd tom tsis yog tub ntsuag lawm. Tab mas nkawd ntxub ntxub tub ntsuag tas zog li no na, rau qhov Nkawd twb muab tub ntsuag coj tuaj mus rau txiv huab tais hais ib lwm los nkawd hais tsis tau thiab. Paj Tooj thiab Nom Lis nkawd thiaj li xav tau ib lub tswv yim hais tias, wb yeej paub hais tias tsis yog tub ntsuag tab sis niag tsov tom tub ntsuag ntawd nyob rau peb lub zej lub zos no ntshe ntev mus los nws yeej kawg ua tub sab li qub xwb. Ces wb khwv ib lub tswv yim ua kom niag tub ntsuag ntawd raug txiv huab tais muab ntiab tawm hauv peb lub nroog no mus es tsis txhob nyob rau hauv no lawm. Nkawd thiaj li tos lub sij hawm thaum tub ntsuag tsis nyob rau ntawm tsev, tub ntsuag tuaj mus txiav taws lawm. Nkawd thiaj li txawm tua ib tug qaib nqa tau ib txhia plaub qaib ntau ntau tuaj mus pov rau nram tub ntsuag lub tsev. Ces nkawd txawm los rau tom txiv huab tais lub vaj loog, nkawd txawm hais rau txiv huab tais tias, Ub, txiv huab tais na, hnub no mas wb paub tus tub sab uas nyiag nyiag wb cov qaib tom teb, wb cov qaib ploj ploj tod ces wb nrhiav tau qhov tseeb lawm. Wb paub tus tub sab ntawd hais tias nws yog leej twg lawm. Txiv huab tais txawm hais kiag rau Paj Tooj thiab Nom Lis nkawd tias, Neb twb paub li ko lawm ho yog leej twg thiab, ho sim hais kiag los soj. Paj Tooj nkawd txawm hais rau txiv huab tais hais tias, Yeej tsis yog leej twg li, wb yeej hais tias yeej yuav tsum yog niag tub ntsuag nram qab zog nrad xwb. Zaum no wb twb mus soj pom thiab paub qhov tseeb hais tias wb cov qaib ploj ploj tod ces yeej tsis yog leej twg li. Tej neeg hauv peb lub zej lub zos no lawv yeej tus txaus lawv noj lawv haus lawm, lawv yeej tsis nyiag li. Yeej kawg yog niag tub ntsuag nrad xwb, mas hnub no wb ploj ib tug qaib mas wb mus saib rau nram tub ntsuag lub tsev rau nrad mas tub ntsuag dob tau ib txhia plaub qaib rau nrad mas cov plaub qaib ntawd yeej yog wb tus tiag tiag lawm ntag. Ces tab tom zoo kiag txiv huab tais lub sij hawm uas txiv huab tais ntxub ntxub tub ntsuag, yuav ua kom tub ntsuag tawm hauv lawv lub nroog hov mus es tub ntsuag thiab txiv huab tais tus ntxhais ntxawm nkawd thiaj li tsis sib ntsib lawm no na. Txiv huab tais txawm, Yog muaj li neb hais ko thiab ces ib chim tso, peb mam mus rau nram niag ntsuag lub tsev nrad. Tej zaum neb twb hais muaj tseeb li ko lawm mas yeej yuav tsum yog niag ntsuag nrad xwb, rau qhov neb twb pom cov plaub qaib uas yog neb tus qaib nyob rau nram ntsuag tsev nrad lawm. Ces ib chim peb mam mus saib rau nram ntsuag tsev seb puas muaj tseeb no na. Hnub ntawd tub ntsuag tsis paub dab tsi, tub ntsuag mus txiav txiav taws ib hnub los txog rau nram tsev, Paj Tooj thiab Nom Lis nrog rau tsib rau leej tub hluas lawv txawm tuaj nyob rau ntawm tub ntsuag lub tsev tos. Tub ntsuag nyuam qhuav muab tub ntsuag khib taws txo kiag rau hauv av xwb, ces Paj Tooj twb tib lag taws ua rau tub ntsuag ces zaum ntua txhos caug ntua rau av lawm ntag na. Ua rau tub ntsuag txawm hais kiag rau Paj Tooj tias, Ub, txiv ntxawm Paj Tooj, ua li cas koj lam tau lam ntaus kuv li no? Muaj dab tsi koj tsis ua zoo hais es koj lam tau lam ntaus kuv li no? Paj Tooj thiaj li txawm hais thiab cem tag nrho ua ntsej muag hiav nti dub nciab rau tub ntsuag hais tias, Koj niag tsov tom tub ntsuag ntawm koj ko na, wb cov qaib ploj ploj zaum tag los wb yeej hais tias yog koj niag ntsej muag ntsuag ntsej muag txom nyem ntawm koj ko xwb thiaj li yog tus tuaj nyiag wb cov qaib rau tod. Koj tseem ua txuj tsis lees tsis paub thiab cov plaub qaib pawg lug ntawm koj tog tsev ntawd es tsis yog koj niag ntsej muag ntsuag ntawm koj yuav yog leej twg? Kuv yeej hais tias yuav tsum yog koj niag ntsej muag ntsuag ntawm koj ko xwb. Cov plaub qaib pawg lug ntawm ntawd yog wb tus qaib uas ploj lawm, puas yog koj muab coj los tua noj lawm? Tub ntsuag thiaj li txawm ntsia, Ub, ua cas leej twg ho nqa tau ib niag pawg plaub qaib tuaj pov rau ntawm tub ntsuag tog tsev ntawd no na? Mas thaum tub ntsuag mus txiav taws mas tub ntsuag yeej nco hais tias tsis muaj dab tsi li, ua cas lam muaj ib niag pawg plaub qaib nyob rau ntawd. Ces Paj Toog thiaj li txawm txib kiag rau cov hluas tias, Cov hluas, tsis hais dab tsi ntau, cia li muab tub sab khi tso, peb mam tham tom qab xwb. Tub ntsuag ces raug Paj Toog thiab Nom Lis nrog rau tsib rau leej tub hluas ntawd lawv txawm muab tub ntsuag ncaws, muab tub ntsuag tsuj ua tub ntsuag ces lo av li ntshav ncauj ntshav ntswg ces ntws liab ploog xwb. Lawv txawm muab txoj niag hlua khi kiag tub ntsuag ob sab tes ntxeev kiag tis qaib rau nraum nraj qaum, ces tub ntsuag txawm quaj li quaj thiab thov li thov, hais tias, Ub, txiv ntxawm thiab txiv hlob, neb cov qaib kuv yeej tsis tau nyiag tiag tiag li. Tag kis no kuv yuav mus txiav taws, kuv yeej nco hais tias ntawm kuv tsev no yeej tsis muaj plaub qaib li, ua li cas kuv los txog ho muaj plaub qaib li no, mas kuv yeej tsis tau nyiag li na. Paj Toog thiaj li txawm hais kiag rau tub ntsuag hais tias, Koj niag tsov tom ntsuag tub nkeeg ntawm koj ko na, koj paub hais tias wb cov qaib nyob rau puag tom teb coob thiab wb tsis mus zov pw, ces koj yeej mus nyiag coj los tua noj ua tshais ua hmo xwb puas yog? Hnub no mas wb ntes tau qhov tseeb lawm mas koj mas kawg tuag xwb thiaj li tag. Lawv thiaj li muab tub ntsuag luag cab tuaj mus rau pem txiv huab tais lub tsev na. Tuaj mus txog rau pem ces txiv huab tais txawm hais kiag rau ntsuag hais tias, Ntsuag, puas yog koj mus nyiag Paj Toog thiab Nom Lis nkawd cov qaib coj los tua noj? Nkawd hais rau kuv mas cov plaub qaib nyob rau nram koj tog tsev nrad mas yeej yog nkawd tus qaib tiag tiag lawm. Seb puas yog koj, yog koj ces cia li lees zoo zoo los xwb, yog koj tsis lees thiab ces koj txhob tu siab rau peb lawm. Txiv huab tais los yeej xav ua kom tub ntsuag tawm ntawm txiv huab tais lawv lub nroog nrug deb txiv huab tais tus ntxhais nkauj ntxawm thiab. Ces tub ntsuag yeej hais kiag rau txiv huab tais hais tias, Ub, txiv huab tais, kuv txawm yog ib tug tub ntsuag tub ntsuag tsis muaj niam tsis muaj txiv lawm los kuv yeej tsis muaj lub siab phem yuav ua tau li no li. Mas cov plaub qaib nrad mas yeej tsis yog kuv. Tej zaum muaj neeg saib tsis taus kuv es lawv nqa tuaj mus pov rau nrad xwb. Mas kuv yeej tsa tes rau saum lub ntuj hais tias yeej tsis yog kuv, saum muaj ntuj hauv muaj av, kuv yeej yog ib tug neeg ncaj neeg ncees, yeej tsis lam tau mus nyiag Paj Toog thiab Nom Lis nkawd cov qaib coj los tua noj li. Ces Paj Toog thiab Nom Lis nkawd txawm teb ntua thiab cem nkaug tes nkuav rau tub ntsuag ntsej muag, Tsis yog koj niag ntsej muag ntsuag ntawm koj ko yuav ua cas yog leej twg? Hauv peb zej peb zos no ces kawg tas koj xwb ua cas? Lawv yeej tu txaus lawv noj lawm na, tsuas tshuav koj niag ntsej muag ntsuag ntawm koj ko tiaj niaj hnub mus ua dag ua zog tsis muaj ib yam dab tsi, es ntshe mus pom luag tej qaib tom tej es thiaj li muab nyiag los xwb. Wb cov qaib ploj ploj tod ces yeej yog koj ntsej muag ntsuag ntawm koj ko, koj yuav lees ces lees os, tsis lees ces txhob tu siab ntag lauj. Txiv huab tais txawm hais rau tub ntsuag hais tias, Ntsuag lauj, plaub qaib twb nyob nram koj tsev lawm, tsis yog koj es niam yuav muaj leej twg nqa plaub qaib tuaj mus pov rau nram koj tsev, yeej yuav tsum yog koj lawm xwb. Yog koj ces kav tsij ua twb zoo lees es koj thiaj li tsis raug txim hnyav. Ntsuag yeej teb rau txiv huab tais tias, Txiv huab tais, kuv yeej tsa tes rau saum lub ntuj, saum muaj ntuj hauv muaj av yeej tsis yog kuv. Ntsuag ces yeej hais tib lo qub xwb. Txiv huab tais thiaj li txawm tias, Niag tsov tom ntsuag no, niam tsis lees kiag, cov hluas qhia cai rau kom nws lees soj, ua li cas yuav tawv tag npaum li, plaub qaib twb nyob nram nws tsev, nws tseem tsis lees thiab. Lawv thiaj li muab Ntsuag cab luag txog rau tom ib lub lwj hlau. Nom Lis txawm nthos nkaus tau ib rab ciaj nyob rau ntawm lub lwj hlau uas lawv ntaus ntaus riam ntaus txuas nyob rau ntawd, tais kiag tau ib daim hlau dav li peb nti coj mus tsij kiag rau ntawm lub cub tawg. Nqus tsuag tsuag lub hoob xab ib pliag xwb daim hlau liab ploog thau kiag hauv qhov cub los daim hlau mas liab ploog chov pa lug xwb no na. Nom Lis thiaj li muab coj mus ntsw kiag rau tub ntsuag lub nraj qaum ua rau tub ntsuag ces quaj ib suab nrov tsis nrov, ho tub ntsuag ces pw nthi rau hauv av, pom tub ntsuag qhov nqaij ntawd ces kub hnyiab thiab liab ploog zeem kiag daim hlau rau ntawd. Lawv txawm hais rau tub ntsuag hais tias, Seb koj yuav lees los tsis lees, yog koj tsis lees ces peb yuav muab koj hlawv kom koj kub hnyiab tag. Tub ntsuag ces yeej quaj li quaj thov li thov hais tias yeej tsis yog tub ntsuag, tub ntsuag yeej tsis tau tiag tiag li. Nom Lis rov qab muab daim hlau coj mus tsij kiag rau hauv lub cub tawg ib pliag xwb daim hlau rov qab kub hnyiab thiab liab ploog chov pa lug. Txawm muab coj los ntsw kiag tub ntsuag lub hauv siab ua rau tub ntsuag lub hauv siab ces kub hnyiab thiab zeem kiag daim hlau dav li peb nti rau ntawm tub ntsuag lub hauv siab, ua rau tub ntsuag rov qab quaj ib suab mas nrov tsis nrov no na. Ces lawv muab tub ntsuag tsim tsim, muab tub ntsuag hlawv hlawv li ntawd los tub ntsuag yeej tsis lees. Ces txiv huab tais txawm hais kiag rau Paj Toog thiab Nom Lis, rau tsib rau leej txiv tsev ntawd hais tias, Nej cia li muab pav rau nees luag coj mus rau puag tom hav zoov coj mus tua pov tseg xwb. txawm hais rau tub ntsuag hais tias, Ntsuag lauj, yog koj tsis lees ces peb coj koj mus tua pov tseg na, koj tsis txhob tu siab rau peb. Tub ntsuag los yeej teb tib lo qub hais rau txiv huab tais hais tias tub ntsuag tsis tau ces tub ntsuag yeej tsis pom qab yuav lees. Txawm lawv yuav muab tub ntsuag tua, tub ntsuag txawm yuav tuag los los tub ntsuag yeej xum tuag zoo dua. Txiv huab tais lawv thiaj li txawm muab kiag ib txoj niag hlua khi kiag rau tus nees, muab ib tog khi kiag rau tub ntsuag. Nplawm kiag tus nees, tus nees txawm muab tub ntsuag luag thiab cab tuaj mus rau puag nram ib lub hav zoov. Pom txoj kab uas muab tub ntsuag cab tuaj ces ntshav ces los lim tuaj lawm xwb. Tub ntsuag ib ce ces ntshav ces ntws si xwb no na, lawv muab hlawv kub hnyiab tag ho ntws si, tus nees muab cab tuaj muab luag tuaj ces los av li ntshav ces yeej ntws si tuaj mus lawm xwb. Tuaj mus txog ntua rau nraum hav zoov, lawv txawm muab kiag ib daim ntaub coj los pav kiag tub ntsuag lub qhov muag, txhawm rau qhov kom lawv muab tub ntsuag tua los tub ntsuag tsis txhob pom tus uas muab tub ntsuag tua ntawd yog leej twg no na. Lawv nyuam qhuav muab daim ntaub ntawd coj los pav kiag rau xwb ces zoo li cov huab dub txawm cia li los ntim kiag lub hnub, ho cua txawm hlob hlob tas zog, nplooj ntoos tej ces zeeg tshaws xwb no na, lub ntuj cia li dub dub, huab txawm los ntim lub hnub tag, lub hnub cia li ploj lawm. Ua cas txawm hnov kiag ib lub suab ces quaj nrov xev ya puag tim cov niag pob zeb pob tsuas roob siab siab tim txiv huab tais lawv ntug nroog tid tuaj. Ua li cas lawv mam ntsia ub tib tug dav dub ho ya tuaj ces cov nplooj ntoos ces zeeg tshaws xwb no na, cua ces hlob tsis hlob xwb. Tug dav dub qhov muag ces liab ploog ya tuaj yuj lias ntsaub kiag los rau hauv qhov lawv nyob hauv, los nplawm thiab los muab cov neeg txiv huab tais thiab Paj Toog thiab Nom Lis lawv cov yuav muab tub ntsuag ntawd tua ces muab lawv khawb ces ua rau lawv tej ntsej muag tej ces to tag ho phom poob tag no na. Ua rau txiv huab tais thiab Nom Lis lawv cov ntsej muag khaub ncaws tej ces ntuag tag ntshav ces sib laws xwb. Ib cheeb tsam ntawd ces cov nplooj ntoos ces zeeg tshaws xwb. Tus dav dub thiaj li muab kiag tub ntsuag tsuab kiag nqa ya plho rau puag tim cov pob zeb pob tsuas roob zeb roob tsuas siab siab rau puag tid lawm. Niag dav dub twb ya mus ploj ntais rau puag tid ces txiv huab tais thiab Nom Lis los rau Paj Toog lawv tsib rau leej ntawd ces mam sawv zom zaws los, ntsej muag thiab khaub ncaws tej ces ntuag tag ho ib ce ces los ntshav li raug tus dav dub ntawd cov rau muab khawb ces ib ce ces los ntshav li ntshav ces si laws xwb. Ub, lawv xav tias ua cas yuav muaj ib tug dav dub es yuav loj tag npaum li. Cia li muab tub ntsuag tsuab thiab kwv ya lawm ces tej zaum tub ntsuag ces yeej kawg raug tus dav dub ntawd nqa coj mus noj lawm xwb no na. Lawv thiaj li txawm sib ntoog sib ntoog mas sawv tau los mas rov qab los rau tom uas txiv huab tais lawv lub nroog lawm. Ces lawv yeej xav tias ntshe tej zaum tub ntsuag ces yeej kawg raug tus dav dub ntawd coj mus noj rau puag tim qab tsuas lawm xwb no na. Ho nyob rau ntawm tub ntsuag ces tus dav dub txawm cia li muab tub ntsuag kwv ya mus rau puag tim cov niag pob zeb pob tsuas roob siab siab rau puag tid muaj ib lub niag qhov tsua, niag dav dub txawm muab tub ntsuag kwv ya nkag mus rau hauv lawm no na. Es yog li no ib tsoom saib ib tsoom mloog sawv daws, nyob rau nkauj dav los pab tub ntsuag ntu ib kuv kuj muab tham coj los tso cia li no lawm. Vam thiab cia siab tias nej tsoom saib tsoom mloog sawv daws thaum nej mloog tag los nej yuav tau txais ib txoj kev lom zem nyob rau ntu no thiab. Thiab kuj ua tsaug ntau rau nej tsoom saib tsoom mloog sawv daws uas txhawb nqa kuv Fem Thoj thaum pib los txog ntua thaum xaus no. Kuj muaj lus ua tsaug ntau ntau rau nej txhua tus thiab. Es peb mam li sib cog los mus mloog zaj nkauj dav los pab tub ntsuag ntu ob uas yuav los tom ntej no. Kuj yog ib zaj uas muaj ntau lub ntsiab lus uas tham tau txawv lom zem, zoo mloog thiab tu tu lub siab tas zog li. Es peb mam li sib cog los mus mloog zaj tshiab yuav los tom ntej no. Es mam li nyob zoo nej, ua tsaug ntau.